Tokat'ın Reşadiye ilçesinde kanyonda dengesini kaybederek suya düşen bir kişi hayatını kaybetti. İddiaya göre Doğa gezisi ve piknik için ailesiyle birlikte Zinav Kanyonu'na giden 44 yaşındaki Turan Başaran bir anda dengesini kaybederek metrelerce yükseklikten suya düştü. Olayı gören vatandaşlar durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye Tokat Afet ve Acil Durum Müdürlüğü dalgıç ekipleri sevk edildi. Ekiplerin kanyonda yaptığı arama çalışmaları sonucunda Turan Başarı'nın cansız bedenine ulaşıldı. Başarı'nın cenazesi otopsi yapılmak üzere morga kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.